There is a city lost in time, protected by the misty mountains which surround it, where centuries-old traditions are respected and still practiced daily. This place of favourable omens, watched over by spirits and embraced by the Mekong, sits under a holy mountain and has been settled by men for many ages. It is a special place where a mighty ruler, King Phanum, fulfilled the prophecy of two hermits that a great city would arise there. He brought the Prabang Buddha to this city he built. The Lao PDR is located in the heart of Southeast Asia. It's a landlocked regional transit centre covering 236,800 square kilometres, which is approximately the same size as the United Kingdom. It has a population of around 6.5 million people. Laos shares borders with 5 countries: China, Myanmar, Vietnam, Thailand and Cambodia. Vientiane is the capital city of Laos. The province of Luang Prabang lies 400 kilometres north of Vientiane and borders 6 other provinces. It also shares an international border with Vietnam. The province is made up of 12 districts and has a population of approximately 630,000 people from a mixture of different ethnic groups. Most people live in the rural areas and are farmers, and a small percentage are merchants and traders. The capital city of the Luang Prabang province bears the same name. Luang Prabang is home to the Prabang Buddha image and is located alongside the Mekong River, on the confluence with the Can River. The main heritage area is known as the Peninsula. The city received UNESCO World Heritage status in 1995. ห้องการมรดกของพวกเรานี้ถือว่ามีภาระหน้าที่หรือว่ามีบทบาทเกี่ยวกับการคุ้มครองตัวเมืองหลวงบางนี้โดยเฉพาะการคุ้มครองเรื่องคุณค่าความเป็นสากลอันโดดเด่นของหลวงบางนี้ให้มีความสมบูรณ์แบบและเป็นของแท้ดั้งเดิมพวกเราก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การจัดตั้งสากลต่างๆโดยเฉพาะเงินองค์การของอาเดวหรือทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาเป็นต้นแม่นวัดเชียงทองถือว่าพวกเราได้มาเฮ็ดพอกคำใหม่ตามดอกดวงของเก่าที่เคยมีมาให้จบงามให้คือกับของแท้ในเมื่อก่อนเรื่องธรรมศาสตร์พวกเราก็ได้อนุรักษ์รักษาเขตธรรมศาสตร์ที่อ้อมรอบตัวเมืองหลวงบางนี้ถือว่าห้ามบ่ให้มีการปลูกสร้างโดยรักษาเป็นสีเขียวอ้อมรอบตัวเมืองนี้ไว้เพื่อรักษาความสมดุลให้แก่ตัวเมืองและความสวัสดิ์เสวยให้แก่ตัวเมือง Each building has a door, so we can occasionally enter it. But it also has a history that is more often than not hidden from view. So what if we uncover this historical fabric to rediscover where we were, and to show us who we are, and just how far we have come, and to remind us of our shared cultural heritage. We're sitting here in a beautiful traditional Lao-style house made entirely of wood in the old royal capital of Luang Prabang in Laos. And this house has much to teach us about how the people in Luang Prabang lived over the past several hundred years. This is one of the few remaining houses of this kind in Luang Prabang and is an example of the rewards to be gained by preserving the artifacts of previous cultures. So for that reason, we have a program called the Ambassadors Fund for
cultural preservation, which operates worldwide and has preserved over 600 projects of various kinds, buildings and manuscripts in over 100 countries around the world. Here in Laos, the Ambassadors Fund has had 17 projects over the last 14 years, which have preserved important parts of the very valuable Lao culture, including temples and Buddhist archives. นื้อหนังมันแบบสูดขนสูดหุ่มสูดหยังเพื่อให้บ้านเมืองหรือว่าให้สูดให้บุคคลก็มีบุคคลแดที่ให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะตัวนี้บทสูดมันมีหลายบทสูดให้มีอายุยืนสูดให้หายพยาธิสูดให้อยู่ดีกินดีช่วยให้ครอบครัวให้มีสามัคคีไปนะครับสั้นๆครับเลือกไปบึงแต่ละบทแล้วก็ได้นับใบมันตึงอีกเนาะแต่ละบทมันมีจังใบนะประเทศลาวเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศส70 กว่าปีเนาะมันก็ยักลึกลางหนังสือเหล่านี้แต่ว่ามหาบุรุษเฮาบ่สามารถจะลึกลางได้เพราะว่าตัวนี้เป็นหลักฐานนั่นเพราะว่านั่นมันยักยุบให้เป็นภาษาละแดงหรือภาษาสันสกฤตที่เขาเอามานะเดี๋ยวนี้มันรุ่นลาวเขาบอกต้องใช้คนลาวต้องใช้หนังสือลาวภาษาลาวใช้กันเป็นทางราชการฉะนั้นฝรั่งเศสมันก็ยอมรับเอาOnce called Muang Sua, the province was renamed Luang Prabang by King Phanum when he unified the country in the mid-14th century. King Phanum had the support of a Khmer king. The king of Angkor, his father-in-law, presented him with the Prabang Buddha image. Cast in Sri Lanka, the Prabang statue is 83 centimeters tall and weighs 43 kilos. It's in the pose of showing no fear, with both hands raised and the palms facing forward. The original statue was brought back to Luang Prabang in 2013. ซึ่งองค์พระบางเป็นองค์พระศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญมิ่งเมืองลาวของประชาชนชาวหลวงพระบางมาแต่เฮิงนานโดยเฉพาะเป็นแต่ศตวรรษที่ 13 ซึ่งเจ้าพระงุมเพิ่นได้ทอนโฮมประเทศลาวล้านสร้างอาณาจักรลาวล้านสร้างแต่นั้นมาเฮ็ดให้องค์พระบางนี่ก็เป็นองค์หนึ่งที่ว่าเป็นการเต้าโฮมและเผยแพร่พุทธศาสนาอยู่ลาวเฮาโดยเฉพาะศาสนาพุทธแต่นั้นมาเฮ็ดให้ชาวหลวงพระบางของเฮาก็คือชาวลาวมีความสามัคคีปุ่มลุมกันในการพัฒนาสร้างบ้านแปลงเมืองแต่นั้นมาจนหลายเส้นคนหลายยุคสมัยก็พระบางก็มีประวัติอันยืนนานแล้วก็หลังจากมีการปลดปล่อยแล้วพรรครัฐบาลก็ได้อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานไว้อยู่เวียงจันทน์จนมาฮอดวันที่14 ธันวาคม ปี 2013 จึงได้การอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีจึงให้หลวงพระบางของเฮาอัญเชิญพระบางหรือว่าทั่วประเทศอัญเชิญพระบางมาประดิษฐานอยู่หอพระบางพระองค์ Every year, on the third day of the Lao New Year celebrations, the Prabang Buddha statue is taken in procession to Wat Mai Temple, where people come to purify it with fragrant water. The Lao New Year celebrations include many activities, such as the Nan San Kan procession through the town, the releasing of birds and fish to earn merit, the building of sand stupas on an island in the Mekong, and the visiting of temples to bring good fortune in the new year. It's a time of fun and happiness, with copious amounts of water thrown over the participants. The festival is the most important time in the calendar for Luang Prabang, though the city has many other celebrations throughout the year.
หนัง1 ใน 7ของลูกสาวพญากบิลพรหมซึ่งเป็นตำนานหนึ่งที่สำคัญของเมืองหลวงพระบางหนังสังขารแม้นได้ถูกคัดเลือกจากการประกวดประจำปีที่มีเศร้างามจากบ้านใกล้เคียงโรงเรียนและสถาบันต่างๆในเมืองหลวงพระบางหลังจากที่คัดเลือกหนังทั้ง7ที่เป็นตัวแทนให้แก่ลูกสาวของพญากบิลพรหมแล้วก็จะได้รับหน้าที่นำเอาหัวของพญากบิลพรหมผู้เป็นพ่อไปหดส่งและรับใช้เวียกงานของเมืองหลวงพระบางเป็นเวลา1 ปีเต็มหนังสังขารทั้ง7จะต้องได้ไปกราบไหว้หัวของพญากบิลพรหมในทุกๆปีเพื่อให้มีความสุขความเจริญและเป็นสิริมงคลแก่สาวหลวงพระบางThe 3-day festival's most visible activity consists of pouring water over people whom the pourer wishes to bless. The water pouring signifies goodwill, compassion, well wishes and reverence. The first day of the celebration is called Sangkan Luang. It's the last day of the closing year and known as Cleaning Day, a symbolic form of purification in preparation for the new year. The second day of celebration is known as Sangkan Nao. It's the day between the old and the new year, one day of rest while work is forbidden. One should avoid extensive travel, as the Kuan, the vital souls, are particularly vulnerable during this day to wander and or be captured by evil spirits. The third day of celebration is called Sangkan Kun Pi Mai, the first day of the new year. It's a time to rejoice, a day to visit relatives and friends, and pay respect to elders by engaging in the auspicious act of sprinkling water on their hands and feet to ask for blessings. Basi Sukuan ceremonies for well wishes and to call back any lost or wandering souls are held during this day as well. One of the more popular acts is to buy birds in small bamboo cages and to free them. Freeing the bird is to protect oneself against problems and send away bad things from the old year. People cross the Mekong River and build sand stupas on the embankments of the sandy beaches. According to the local legend, a Naga brought sand from the Mekong to create an island of sand for Buddha who came to visit this place. Banners with images of the zodiac are planted on these stupas to show respect to the river, but also to apologize for harm that might have been caused. At night, people visit local temples to light candles and pour water over the Prabang Buddha statue at Wat Mai and make wishes for the new year. The role of Nang San Kan presents itself during the New Year festivities through the reenactment of the myth of how the divine king Kapinlapom lost his life due to losing a bet with Tamaban, the great sage, and was decapitated. However, he warned that if his head touched the earth, a catastrophic fire would swallow the world. If it touched the sea, the ocean would dry up. And if it touched the sky, rainfall would cease to exist. Kabinlapom instructed his 7 daughters to place his decapitated head in a cave on the foot of Mount Sumeru, a place neither of this world nor that of the gods. To pay homage to their father, and to prevent the occurrence of natural disasters, every year one of the 7 daughters attends to the decapitated head by cleansing it and leading a procession around the base of Mount Sumeru to show their reverence to Kabinlapom. The myth of the Nansan Kan embodied the values associated with the New Year festival mentioned earlier. The selfless act of paying homage to Kabinlapom is an example of spiritual duty by his daughters and is also an act of compassion.
In preventing the catastrophic world destruction by Kabinlapom's severed head, the Nansan Khan serve as protectors of the world, an ultimate act of merit-making. This myth has been reenacted throughout centuries as part of the New Year festivities, of which a replica of Kabinlapom's severed head is paraded around centres or structures that represent Mount Sumeru, like temples, villages and sand stupas. The historical reasoning for instituting the Nansan Khan myth with the Lao New Year festivities is quite practical. In an era where the majority of people were illiterate, the presence of the Nansan Khan provided the population a glimpse of time and space. Each of Kabinlapom's daughters is associated with the days of the week. The specific day and time of the arrival of the Sankan Kumpi Mai, as determined by the passing of the sun into the constellation Aries, determines which of Kabinlapom's daughters will lead the procession and whether she will stand, sit or lie down on her chariot. Luang Prabang, Each year, a boat racing festival, Bun Suang Hua, is held to venerate the Naga that protects the city. Villages come together with their teams to compete on the Khan River. In Luang Prabang, the festival is held on Hor Kalpadapdin, the day of commemoration for the dead in August. During the race, the riverside is taken over by stalls selling all kinds of goods and foods or games. Loud music is played all day until the evening. Big crowds gather along the banks of the Khan River to watch and cheer on the boats. Traditional racing boats are carved using one single tree. The boats belong to a village and are usually kept in a shelter on the temple grounds and come out only once a year for the race. Several days before the race, the boats are cleaned and presented with offerings, because the boats are considered sacred items. These boats can hold approximately 50 paddlers. The starting point is upstream, and the competition is between two boats at a time. The loser is eliminated. The winners receive a trophy, a silver cup and cash. While the boat racing has become a focus of entertainment, athletics and commerce, the boat festival is really a homage to water divinities and the Nagas, who are protectors of the city. Later in the year comes Ok Pansa, the 3-month-long Buddhist Lent. Bun Khao Pansa marks the beginning of Buddhist Lent, which lasts from late July until the end of October. It's a 3-month rains retreat. They're not allowed to travel anywhere or revert to being laymen. During this time, devout people often abstain from drinking alcohol and meditate. It encourages them to follow the 5 major Buddhist precepts. Many take time away from work to make merit and to honour their ancestors. They also offer robes to the monks. These are the most usual months for ordination and for men to enter the monkhood for short periods before they marry, and are marked by numerous ordination ceremonies. Papa Sangya Jami
ติยัมปิอาหังโรอาหัมปิเทละสะพาโรอาสาตะเกธานิ ภาสัญญาจามิโกติยัมปิอาหังพันเตปาภาสัญญาจามิตาติยัมปิอาหัง One day after the full moon at the end of Okpansa, the town is lit up for the Festival of Lights, Lai Hua Phai, with boats adorned with candles and lights placed on the water as wishes for good luck. The festival is likely to have originated as a ceremony paying homage to the rivers and water divinities. At its core is the construction of these small boats of light, made by individuals and families from banana tree trunks, leaves, flowers, candles and incense. Village communities join in and create the most extraordinary and ornate boats of fire. หัวทองบ้านในน้องน้ำใสเกิดหัวในใบตมแก้มสนมต้นหญ้าแต่เป็นดวงบุภาที่สง่าน่าดูเมื่อยามเสาตรู่หมู่แมงแสวงตอมหวังสมดอกหอมให้ละบมละบมบัวทองของไผหากได้เป็นเจ้าของจะประคับประคองให้บัวทองงามซื่อยิ่งกว่าดอกอื่นๆในพื้นโลกเฮานี้หากเพียงสีวีประดุจดวงตาเฮาโอ้เจ้าบัวหลวงดวงมาลาหน้าสมถ้าได้เด็ดดงเสยสมสมจิตปองจะเอาใส่ผ่านทองบ่ให้มองเหี่ยวแห้งถ้าแมงผู้ตูตอมจะถนอมหอมเจ้าทุกเสาร์วันเย็นให้เป็นขวัญใจโอ้บัวบางใบน่าหักใครเสียจริง เป็นขวัญใจโอ้บัวบางใบน่าหักใครเสียจริงศาสนาพุทธอยู่ในหลวงพระบางของพวกเรานี่แกตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟ้างุ่มเพิ่นเลยเนาะเพิ่นได้นำออกมาจากประเทศเขมรสมัยนั้นก็เป็นปีค.ศ. 1359เนาะ
อันนี้จะมีมาตามพระวินัยเพิ่นบัญญัติเนาะคือผู้ที่เข้าบวชแล้วนี่ต้องแทบพรมก็เพราะว่าการแทบพรมนี่แกเพื่อเฮ็ดให้มันต่างจากสาวบ้านต่างจากสาวบ้านก็คือสาวบ้านว่าสมัยก่อนสมัยพระพุทธเจ้าของเฮานั้นเพิ่นเฮ็ดเฮานี่ต่างจากสาวบ้านคือต้องแทบพรมว่าผู้ใดแทบพรมแล้วเขาว่าเป็นคนที่กะละคินีไม่ยังขนาดเนาะอยู่ประเทศเขาเจ้าในช่วงที่นุ่งผ้าขาวก่อนจะบวชนะเพิ่นเอิ้นเสียงนะความจริงแล้วบ่มีก็ได้ผ้าขาวนะในเมื่อก่อนส่วนหลายนี่แกนุ่งทรงนุ่งเสื้อแหละมาธรรมดาจะบวชเดี๋ยวนี้มันอุดมสมบูรณ์แล้ววันนี้เจ้าก็เฮ็ดค่อยก็เฮ็ดแล้วก็เลยเป็นแบบเป็นแผนกันมาแบบนั้นเมื่อเข้ามาบวชแล้วก็ถ่ายเป็นพระเรื่องอันการคาบนี้เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งต่อพระพุทธองค์หรือพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การคาบครั้งที่หนึ่งนี่เป็นให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าคาบครั้งที่สองก็ให้ระลึกถึงพระธรรมเจ้าพระธรรมไม่ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคาบครั้งที่สามก็ระลึกถึงพระสงฆ์พระอริยสังฆเจ้าจนตลอดสังฆสมุทรเส้นพวงเขาผีว่าความรับผิดชอบของอันสถูนี้มันก็มี5เวียกใหญ่นั่นเนาะมันมีเวียกปกครองอันที่2มันนี่ก็เวียกงานเผยแผ่ศีลธรรมอันที่3มาเป็นการศึกษาอันที่4มาเป็นเวียกสาธารณูปการแล้วก็อยู่แข้งเฮานี้มันมีพิเศษอันที่5นี้ก็คือเวียกเอามาตั้งศูนย์ข้อมูลรูปภาพแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับพุทธศาสนาไว้วัดคีรีหัน As demonstrated by the many celebrations and traditions, Buddhism is the dominant spiritual belief in Laos, though some Lao practice animism. Lao Buddhists belong to the Theravada tradition, which is based on the earliest teachings of the Buddha and focuses on the Four Noble Truths. Today, Luang Prabang has 34 temples, though it is estimated that there were as many as 65 in the 18th century. Many of these temples display stenciled artwork that evokes the Buddhist faith. Built by King Siddhartha in 1560, one of the oldest and most important of these temples is Wat Siang Tong. Recently restored, it displays beautiful mosaics depicting Lao folk tales and Buddhist stories. One chapel, the funerary carriage house, contains a vast wooden funeral chariot carrying the urns with the ashes of members of the former royal family. Wat Siang Tong in the royal capital of Luang Prabang in Laos is one of the most important temples in the country. It was the temple where the Lao kings came to be crowned and was the site of many important festivals in Luang Prabang over the years. The Ambassadors Fund has invested over $700,000 over the years in the restoration of Wat Siang Tong and has preserved not only the central temple but also a number of very important outbuildings, chapels, and a coach house. So Wat Siang Tong, now that has been restored, has really become, I think, the central tourist attraction of all of Luang Prabang.
from all over the United States. Chevy Chase, Maryland. For you? Yes, yes, yes. Elaine's from Chicago. For how long will you? And I had the opportunity to participate in the handover ceremony of the last phase of the restoration, which took place in the late afternoon. And we were seated at a table across from the coach house, which had been restored with a coating of gold leaf. And as we sat there, the sun moved so that the reflection came off the gold leaf and toward us at the table, and it was almost as if you were facing the sun looking at this coach house, and you could imagine how it was in the glory days of the kingdom. Wat Wisunarat is Luang Prabang's oldest temple, dating back to 1513. The temple has a colourful history. Originally it was crafted from wood before being burned down by a military rebel group led by a Chinese commander at the end of the 1880s. A stupa that was created in 1503 survived, along with some other small Buddha icons, although many were stolen during the raid. The temple was resurrected using stucco and brick, and houses a collection of religious artifacts and precious items relating to Buddhism and the royal family. It's an example of early Lao architecture, with wooden windows similar to Wat Pu in the south of the country, coupled with stucco work that is classic Luang Prabang. Restoration work was carried out in 1895, and then again in 1932. In 2010, historic and sacred artifacts dating from the 16th century were restored and conserved. The Chinese invaders left with most of the priceless Buddha images made from jade, gold and precious gems by breaking open the stupa. Before the invasion, Wat Wisunarat was once home to the revered Prabang Buddha. One of the temple's most unique features is its unusually shaped stupa, designed by the wife of King Wisunarat in the shape of a lotus flower, but referred to by locals as the watermelon stupa. Wat Sen Sukaram, the Temple of 100,000 Treasures, was constructed in 1718. The exterior is covered in a deep ochre colour with gold stencils. Constructed with 100,000 stones from the Mekong River, the temple is made up of a prayer hall, a stupa, monks' quarters, a boat shelter and a drum house. Wat Sen was the first monastery in town whose prayer hall was covered with yellow and red tiles in the modern Thai fashion. Built during the late 18th century, Wat Mai, New Monastery, is one of the biggest and most beautiful temples in Luang Prabang. Its central position makes it one of the most visited temples of this ancient royal city. The temple was built by King Anurut at the end of the 18th century and was enlarged in the 19th century. After the Chinese destroyed the city in the last half of the 19th century, it served as a temple for the royal family and also sheltered the Prabang Buddha image for a long time. It was also the residence of the highest Lao Buddhist dignitary, Pra Sankarat. During the Lao New Year, the Prabang Buddha image is put on display in this temple for 3 days, and devout Laotians from all over the country come to sprinkle the statue with water whilst making a wish. These are just a few examples of the many temples in and around Luang Prabang that show clearly why in 1995 the town was inscribed on the list of UNESCO World Heritage Sites. ตั้งแต่หลวงพระบางได้เข้าเป็นมรดกโลกตั้งนับแต่ปี1995มานี้เนาะระหว่างห้องการมรดกโลกพวกเรากับองค์การยูเนสโกคือว่าพวกเราก็เฮ็ดเวียกอย่างกลมเกี่ยวกันตลอดมาระยะ20 ปีมานี้ที่พวกเราปกปักรักษามรดกโลกหลวงพระบางพวกเราก็ถือว่าได้เอาใจใส่เป็นพิเศษเนาะเกี่ยวกับ1ละเป็นบรรหาการอนุรักษ์เฮือนอยู่ในบัญชีนี้เป็นพวกเราพยายามให้การสนับสนุนให้การว่าบูรณะเพื่อให้มันมีความ
ให้มันมีคงคุณค่าเสียบ่ให้มันมีการสำรุดทรุดโทรมเกินไปกว่านั้นแต่รูปแบบการบูรณะมันพวกเฮาใส่แบบเก่าเฮ็ดรูปเก่าเนาะหากบ่มาเยี่ยมยามมรดกหรือว่าท่านได้มาประเทศลาวบ่ได้มาเยี่ยมยามเมืองหลวงพระบางก็ถือว่าบ่เห็นประเทศลาวเพราะว่าอันนี้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมทางศิลปะทางวัฒนธรรมของล้านช้างมันอยู่นี่หมดเนาะทางดอกดวงต่างๆวิถีชีวิตต่างๆพวกเฮายังบ่มีการเปลี่ยนแปลงนับทางบุญประเพณีในแต่ละเดือน12เดือนนี้พวกเฮาก็ยังได้ดำเนินเฮ็ด There are many buildings of interest in the city. The former royal palace, built in 1904 and now the National Museum, displays fascinating historical Lao artifacts. The fusion of Lao traditional and colonial architecture shows distinct styles that work together to give Luang Prabang its unique character through this architectural blend. Since becoming a UNESCO World Heritage Site, guidelines were implemented to preserve the city's architecture. The buildings in the city can be divided into 7 styles, ranging from the original wooden houses to half-timbered houses, brick and wooden houses, to Lao colonial and administrative buildings and shop houses. No visit to Luang Prabang will be complete without climbing to the summit of Mount Pusi, where locals and visitors alike enjoy panoramic views of the city and its surrounding countryside. Luang Prabang's immediate environment boasts a vast natural biodiversity surrounded by mountains. In the past, the mountains and 2 rivers afforded a natural protection to the city. Now they add to the area's charm. หลวงพระบางสุดแสนที่ฮักเยี่ยมเอ่ยเจ้าจงสง่าผ่าเผยยืนอยู่ท่าผู้มีใสนับวันผ่านไปยิ่งเติบใหญ่หังมีเข้มแข็งผ่านผ่าพายุลมแดงเป็นสีแสงดังจันทร์วันเพ็ญ For centuries, villagers have used the river embankments to plant vegetables during the dry season. The fertile soil is perfect for growing vegetables, and villagers tend to their gardens on a daily basis. ทุกๆปีเราน้ำแห้งเราก็จะเริ่มเฮ็ดนะเฮ็ดลงไปแล้วเฮ็ดไปฮอดพุ่นเรามันนี่น้ำขึ้นเราดูน้ำขึ้นมาก็จะเฮ็ดขึ้นมานำมาฮอดพี่แล้วก็เสาแต่ละปีปลูกกินได้แล้วก็ขายได้มาขายตลาดได้เราไปว่าเขาก็เฮ็ดซื้อกินเนาะเฮ็ดซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละปีก็เฮ็ดแต่หัวแต่ส่วนนี่กินแบบว่าเฮ็ดแล้วเขาไปขายก็ซื้อครบซื้อกินมาซื้อครอบซื้อครัวเขากินThe city is renowned for its silversmithing. The floral motif is the most popular, along with the animals of the zodiac. One of the town's most prolific silversmiths was Uncle Peng, who produced silver articles for the royal family. He sadly passed away in 2013, but during his lifetime he was committed to passing on his craft to younger generations.
Luang Prabang also has a long history of music and dance. Mr. Saipet Kampasit teaches the traditional dances of the Pralak Pralam to students at the National Theatre. The dances were historically performed for the royal family. The dances are very popular with visitors and are sometimes performed in public places like hotels and restaurants and during special festivals. ใน1956-57 เป็นนักเรียนมวดโรงเรียนหลวงพระบางที่ได้มาฝึกแอปฟอนอยู่นี่ในเมื่อก่อนสื่อน้อยแม่นใส่ยาเพชรสุขพลเวลาบ่ทันมาฝึกรับผิดชอบเนี่ยหลังจากนั้นมาแล้วก็ได้แสดงละครพลักพลามนี้เป็นสดายุเป็นสัมภาธีแล้วก็ได้เป็นอาจารย์ฟ้อนลำโคมแห่นาคยักษ์ผู้ซี่รักนั้นมาแล้วก่อนจะเกิดโรงละครนี้ท่านเจ้าแข้งจันทร์ซี่ผู้ซี่คำได้เอิ้นพวกข้าพเจ้าไปว่าจะเอาหลวงพระบางเฮ็ดเมืองมรดกโลกดังนั้นเฮาจะเฮ็ดแนวใดดังนั้นแล้วมาตกลงกัน 1993 ท่านเจ้าแข้งได้แต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นประธานฟื้นฟูเพราะเคยเฮ็ดเวียกอันนี้อยู่ในพระราชวังมาก่อนเมื่อเวลาเป็นคณะฟื้นฟูนั้นแล้วเพื่อรับรองมรดกโลกปี 1995 นั้นท่านเจ้าแข้งได้เริ่มใน 1993 เห็นว่าแขกต่างดาวเท้าต่างแดนนี้ได้มาเบิ่งละครพลักพลามนี้ยังมาเกิดโรงละครนี้ขึ้นเพราะว่าการเฮ็ดอันนี้ละครพลักพลามนี้มันพัวพันเรื่องฮีตของประเพณีพัวพันเรื่องวิถีชีวิตของประชาชนเฮ็ดหัวละครพลักพลามนี้มันแบ่งกันเฮ็ดแล้วมีลุงมณีวงศ์คติญญาราชและส่วนหัวนางแก้วมันข้าพเจ้าเฮ็ดหมดหัวนางแก้วแสดงแล้วตัวหัวอันนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่าพญาครุฑนั้นชื่อสัมภาธีเนาะเมียของพระรามนี้จะมีเกศมีชดานี้7อัน1 2 3 4 5 6 7ใน7อันนี้เมื่อเวลาข้าพเจ้าเฮ็ดไปต่างประเทศนั้นมันจะเอาเข้าได้เนี่ยอันนี้ที่ข้าพเจ้าเห็นนี่มันของนางธิดาตัวเอกหัวทศกัณฐ์นี้คันเราเรื่องศัพท์อันรวมเรื่องนั้นลามาญานะกับลาวันนะลามาญานะแบบนี้นี่ไม่ลาวันนะเป็นยักษ์ขันธายักษ์นี้มันจะต้องมี4ทิศนี้แล้วก็มีหัวเป็นเทพนี่เป็นทศกัณฐ์ในมื้อนี้นี่เห็นว่ามีการมาอัดก็เป็นการดีใจเพื่อขยายว่าทำเพิ่มมวลชนของชาวลาวหรือต่างประเทศนี้ Luang Prabang has many traditional crafts, including weaving using patterns and motifs from different ethnic groups. A small museum, the Traditional Arts and Ethnology Centre, displays some of these traditional crafts in exhibitions that aim to educate a wider audience about the rich cultural and historical diversity found in Laos and in Luang Prabang. The centre has become a catalyst for cultural preservation through these multicultural events and exhibitions. So TAC sees ourselves as not only representing Lao culture to people here in Luang Prabang, but being a voice for Lao culture and the diverse heritage of the country to the outside world. So obviously we get a lot of tourists that come to visit us, which we hope go home and then tell other people about the ethnic diversity of the country and the rich cultural fabric of the country. But we also do a number of different exchanges and activities. One comes to mind, we received a group of Navajo weavers. So 3 generations, a grandmother and a mother and a daughter, who worked with Lao, Tailu actually, cotton weavers here and exchanged sort of how their weaving was similar and different. It was really a wonderful event for showing how heritage in the United States as well as here in Laos could have exchange and relationship with one another. I mean, they mix together, but they have the common one. Oh, yeah, now this one will be... So TAC has both been going to conferences and writing articles and working with international organizations that can help both revive and stimulate
cultural activities here in Laos, but gain recognition for it outside of the country. So we worked with an American organization called Photo Forward, which worked with young ethnic minority women to teach them how to use cameras and video cameras and interviews to document their own cultural heritage. These videos then went up on YouTube, and a number of people have been able to watch them subtitled in English and learn more about the cultural heritage of the country. We have had a number of exhibitions here at TAC supported by different international organizations that have been written up in international magazines and newspapers, and hopefully showing the world that Laos has a lot to offer in terms of culture. Weaving is an important part of the culture, especially in Luang Prabang, and many ethnic groups in Laos use different techniques of weaving. For example, in the south or in the Austroasiatic group, they use backstab loom. So mostly they will use frame loom or floor loom, especially in the north of Laos. Like for example, like mostly in Luang Prabang or in the Thai group, you will see more about the Naga motif, because usually Naga is very strong and is to protect whoever that inside the house. Today is very different from long times ago, especially about the motif. Why? Because right now for the young people, they don't have much time to spend on their loom or to their artwork compared to grandmother or for their mother. So mostly the complicated motif is done by the older people. And then for the young people, they do only the simple motif. But if the old generation pass away, and then if the young people not continue to practice, of course, that motif might pass away as well. So however, we need to support the young people for them to start to do simple motif, and then after that they keep practice, and then they keep weaving more and more. Of course, they will get to the point, to the complicated motif. There are many markets where people buy their daily food. Famous foods from Luang Prabang are the riverweed, chili paste, and the celebrated Luang Prabang sausage. These markets have been around for hundreds of years, and the early morning food market is the place to go shopping for the locals. In recent years, it has also become a place to learn about local culture for visitors. The night market is still a place to hunt for good bargains. Local woven scarves and other handicrafts are very popular with tourists, while the fascinating array of products on offer also includes some very exotic drinks that give special strength. Following the Mekong River, the Pak U Caves are a marvel of Buddhist history. The caves are 25 kilometers upstream of the main city, on the confluence of the U and Mekong rivers. In these caverns, thousands of Buddha statues of different shapes and sizes can be found. They were placed there by devout Buddhists over many centuries. Other places of interest nearby are waterfalls and elephant camps. Since Luang Prabang was designated a UNESCO World Heritage Site in 1995, tourism has grown rapidly.
Tourists visit here for both cultural and ecotourism, with ecotourism well suited to expand in Luang Prabang and for the country as a whole. The city has won many awards for its outstanding quality as a tourist destination over the past decade. ฉะนั้นจึงว่านับแต่ปี 2006 จนถึงปี 2015 นี่หลวงพระบางของเราได้องค์การหรือว่าวารสารวันเดอร์เลสของอังกฤษยังยืนให้หลวงพระบางเราเป็นเมืองยอดนิยมการท่องเที่ยวของโลกตลอดมาฉะนั้นพระเราก็ต่อไปก็เรียกร้องให้ทางพ่อแม่ประชาชนชาวหลวงพระบางว่าร่วมว่าเฉพาะก็เป็นนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศร่วมกันปกปักรักษาคุณค่าทางมรดกทางด้านวัฒนธรรมทางด้านธรรมชาติให้ยืนยงคงตัวไป In 1995, Luang Prabang was inscribed on the UNESCO World Heritage List because of its unique fusion of Lao traditional wooden houses and its colonial architecture, its beautiful mountainous surroundings and well-preserved traditions and culture. Luang Prabang's living heritage embodies the outstanding universal values which are recognized as belonging to all humanity. เจ้าดอกดอกโอลาดอกจำปาบางเนื้องามมีวัดวาอารามแต่เดิมทางเนื้องามมีวัดวาอารามแต่เดิมมาแก้มไม่ไม่ไปแก้มไม่ขออย่าลืมเลยไปแก้มไม่ขออย่าไปทางหลวงขออย่าเมืองหลวงพระบาง เจ้าดอกมากนาวบ่ได้น้องเมื่อยามเป็นสาวพี่เจ้าก็ยามมาให้เจ้าแก้มว่าเมียสู้เพิ่นบ่อยอันน้องเป็นเมียพ่อยแห่งผู้ใดเด้